Tremendo presentacion di señora Suzette Dumfries como un nation builder. E ta un presentacion cu eigenlijk el a duna na comunidad completo aya na San Nicolas na Teresita Center. Pero e biaha aki nos a bisa bo sa, nos a invita señora Dumfries y el a reach out tambe manera el a bisa cu e ta reach out na tur otro instancia cu ami ta recomenda pa toch tene e loke loke e e resultadonan ke tabata tin pa loke ta investigacionnan ke el a haci cu ta hopi importante pa desaroyo di Aruba y en particularmente San Nicolas. Awe nos tabata tin un encuentro hunto cu nos fraccion di PPA, pero tambe nos tabata tin varios miembro di nos partijraad tambe pa sigui e presentacion aki cu ta asina importante pa pa e presente y futuro di pais Aruba. Awe nos a haya informacion di kico ta e historia, kico ta e e e e desaroyo, bo ta bisa antropologico di antes, pero tambe loke ta pasando actualmente y proximamente tambe nos a wak tambe con nos por desaroya pais Aruba atrobe reinforzando nos Úniko e pilar ekonómiko ku ta turismo, pero mas bien e parti di e desaroyo humano ku ta hopi importante pa un sosiedat, pa un komunidat i spesífikamente pa un isla manera Aruba ku nos ta biba di nos hendenan, pasobra nos hendenan mester definitivamente ta sentral. Dus un presentashon awe ku ta ta hopi bon tambe. Nos a haña diferente komponentenan ku nos mester tene kuenta kuné pa ora nos ta papiando di konstrukshon di un pais, konstrukshon di un nashon. Anto dor ku ami mes ta un persona ku ta bini di e parti soshal, ku nos ta kere e infrastruktura sosial komo komo un prinsipio organisashonal hopi importante, Ta importante dus e parti infrastructura social, pero tambe e parti desaroyo humano. Pasobra akinan pa loke ta e desaroyo humano, einan bo ta wak kon importante educacion, enseñansa ta hunga un rol. Pasobra si nos por hinca den nos institutonan educacional pa e parti di identidad, pa honra y pa nos por salvaguardia y pa nos por ta proud, orguyoso di nos identidad, di nos cultura, esey ta algo sumamente importante pa loke ta nation building, pa loke ta construccion di nos nacion cu nos ta yama Pais Aruba. Pues all in all mi ta bisa un danki, un danki di curason na Suzette Dumfries cu a presenta su plan awe na en todo caso nos fraccion di PPA pero tambe partijraad di PPA. Nos ta aprecia masha hopi mes. Esaki no ta nada di haber cu algo politico. Nos sa cu e ta bay sigui reach out na otro institutonan hopi importante pa pais Aruba cu ami ta mi ta di djaki banda mi tambe ta bisa bosonan tur tur e por ta cualke partido politico pero tambe institutonan no gubernamental y gubernamental habri porta ban scucha señora Suzette Dumfries su mensahe pasobra akinan nos ta papiando di un Aruba un Aruba cu mester un desaroyo integral pa nos por sigui hiba e pais aki padilanti. Dus un danki inmenso na señora Suzette Dumfries.